करीम, इस चाय में तो बिल्कुल भी चीनी नहीं है। तुम क्या मेरे लिए चीनी लेकर आओगे? अगर तुम कहो तो चीनी बनकर तुम्हारी चाय में घुल जाऊं। अभी लेकर आता हूं। यही है मेरी कहानी जो शुरू होने से पहले ही खत्म हो गई। तो तुम्हें लगता है कि सब कुछ खत्म हो गया? कुछ शुरू ही नहीं हुआ तो खत्म क्या होगा? समझ नहीं आ रहा, जो वक्त उसके साथ गुजरा वो क्या है मेरे लिए। सही बोल रही हो। रोना आ रहा होगा ना तुम्हें? मुझे भी आ रहा है। आप परेशान ना हो, मैं आपकी जगह रो दूंगी। वैसे तुम्हें रोने के बजाय खुश होना चाहिए। मुराद जैसा दूसरी लड़कियों के साथ कर चुका है, उसने तुम्हारे साथ ऐसा कुछ नहीं किया। मतलब कि वो बदल चुका है। तो अगर कुछ शुरू ही नहीं हुआ तो तुम्हारे लिए अच्छा है ये। क्या सच में? हाँ बिल्कुल। दीदम को मैं बहुत अच्छी तरह जानती हूँ। उसे किसी की परवाह नहीं होती। वो पहले भी मुराद को कई दफा धोखा दे चुकी। अब क्योंकि उसका राज खुल गया तो उसने एक नया ड्रामा बना लिया। मालूम नहीं क्या करना चाहिए मुझे अब, और ऑफिस कैसे जाऊंगी मैं। आज के बाद ऐसा कभी सोचना भी मत, वरना तुम टूवल का वो चेहरा देखोगी जो तुमने कभी सोचा भी नहीं होगा। और रह गई तुम्हारी ऑफिस आने की बात, तो वैसे ही आओगी जैसे आती हो, बाल लहराते हुए, लिपस्टिक लगा के, खुशबू लगा के, नजरे सामने की तरफ। Puk sesleri showroom'u dolduracak ve işine odaklanacaksın. Sorun iş değil ki. Ben işimi seviyorum. Murat'la aranızda ne yaşayacağınızı şu an sen de ben de bilemeyiz. Tecrübeyle sabittir. Gönül işleri hiç belli olmaz. Ama sana şu kadarını söyleyeyim. Murat'ı şu kadarcık tanıyorsan Didem'in hiç ama hiç şansı yok. Bu içiliyor mu? Sodyum klorür. Tuvalin hastası oldum yalnız. Çok haklı, çok doğru söylüyor. Tabii ki kaçmayacaksın. Tabii ki vazgeçmeyeceksin. Ya tabii ki duygularının peşinden gideceksin. Aşk dedin bir hayatta kaç kez? Bu hayatta bir kez işte. O da yetti de arttı. Ya benim aşk körüm. Aşk insana hem sevgili olur hem düşman. Sen şimdi dikenli bir yolda yürüyorsun. Her türlü ihtimale hazırlıklı olacaksın. İyisini hayal edeceksin, kötüsüne önlem al. Bir daha da kendini böyle hırpalama. Ben seni paralayacağım vallahi. Tamam söz. Uf. Kızlar ben çok yorgunum. Kalbim yorgun. Ay aman da aman yorgunmuş. Daha ne yaşadın da neden yoruldun kuzum? Şimdi sen bir güzel yat, uyu. O aklında topla biraz. Tamam mı? Kuzum benim. Seni de o kalbinde yerler ya. Hadi iyi geceler. İpek. Ya binlerce kez özür dilerim. Arabanı mahvettim. Ama ne yapıp edip çözeceğim. Affet beni. Tatlı kaçığım benim. Eğer sana bir şey olsaydı ben seni mahvederdim. Vallahi saçını başını yolardım. Ya araba ne ya? Sana tırlar, kamyonlar feda olsun kızım. Ama sen o arabayı çok seviyordun. Seni daha çok seviyorum. Onu ne yapacağız? Hadi uyu şimdi. Hayat en büyük öğretmen. İnsan öyle şeyler yaşıyor ki değişiyor çocuklar. Ben dersimi aldım. Artık eski Emine yok. Cık. Hastanede konuştuklarımız hiç aklımdan çıkmıyor. Her şey çok daha kötü olabilirdi, Allah korusun. Bu kaza bana çok şey anlattı, çok.
Böyle oturdum, düşündüm. Neydi kız o Fadik? Öz eleştiri. Böyle kendi özüme döndüm. Kendimle münakaşalar ettim. Yani kabul. Ben çok üstüne gittim. Hayatı rahat bırakacağım artık. Öyle hiçbir şeye zorlamayacağım. Artık bambaşka bir Emine olacak. Babasına da anlatacağım bunları tek tek. Süpersiniz Emine teyze. Vallahi ben de çok etkilendim şimdi. İlk adım ne olacak acaba? Kızım, bir annenin kızı için isteyeceği en önemli şey nedir? He? Mutluluğu. Özgür seçimler yapması. Kızım, mürveti yavrum. Mürvetini görmek. Onu böyle telli, duvaklı gelin etmek. Bir an ya. Sadece bir an ya. Her şeyin değişebileceğine inanmıştım. Ben de canım arkadaşım, ben de. Ya bebek yüzünden inanılmaz iştahım açıldı. Durmadan yiyorum. Bu arada internette sörf yaptım. Bu genellikle bebeğin erkek olacağını gösteriyormuş. Başka bir şeyden bahsetsek olur mu? Olur. Tabii hayatım, sen nasıl istersen. İsteklerine ilgilenmen şahane. Bak, bana kızgın olduğunu biliyorum. Haklısın da. Ama gerçekten benim suçum değil. Bana göre doğum kontrol hapını almayı unutunca... Tamam, ayrıntılara girmeye gerek yok. Sonuçta olan oldu değil mi? Bence de. Sonuçlarına bakmak lazım. Ama sonuçlarla ilgilenmek için ilk önce geçmiş temize çekmek lazım değil mi? O halde soruyorum. Benim sana daha önce bir yanlışım var mı? Hayır, olmadı. Sana herhangi bir vaatte bulundum mu? Hayır, bulunmadı. Hatta hiç kandırmadım diyebiliriz. Ama sen beni kandırdın. Bana yalan söyledin. Arkamdan iş çevirdin. Kendi çıkarışın insanlara çamur attın. Çocuk sahibi olmak gibi büyük bir konuda benim fikrimi almadın. Ben de istemezdim böyle olmasını. Keşke geçmişi geri getirebilsem. Ama geri dönemeyiz artık değil mi? Hayır. Sana bütün bu yaptıklarını affettirmek için son bir şans daha verebilirim ama. Tamam. Söyle. Hemen yapayım. Ne istiyorsan. Aşk laftan anlamaz.